paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nakabayad kayo ka din iti kuryente yo, kukumare? Siyak, saan pa'y? Si Kangay marituya. Kasano ko mga agbayad ka, may katawan pa'y mo't pagbayad ka. Ay, kalaat mo'ten ang imin at ibabayadan mi iti kuryente. Kasta akmod. Doble ang imni na tibayadak itaabulan. Na, kunak man no siya klaang ti addaan kasta problema. No kasta, agpapada tayo ang imin at ibabayadan na iti kuryente. Iso ang may salaang tibalakad ko kada kayo. Anya ngay day tamaray. Naskan nga agtipid kayo iti konsumo yo iti kuryente. Ay, sapay di kuryente amin ijay balay. Danom, silaw, electric pan, ken daduma pay. Ay, di kuryente amin. Ay, kasano nga taday tuyan. Tapay, inteng. Sa di numanen ti papanam. Kita man nakaigamak iti sabon kan polya. Di mapanak agdigos. Saan ka amapan agdigos? Ha! Apay Nanginan ti babayadan ta iti kuryente. Nasken nga agtipid ta iti konsumo. Ay, di ka nga agungat Kano nagbagsita kon. Urayan! Basta saan adumakkel ti babayadan ta iti kuryente. Hindi pa'y kumangin mena, di babayadan iti kuryente. Nagmayatan na ito'y buy-buya ka pelikula. Makapakatawa talaga. Nagkunakan ka nga buya-buya ka. Nay, hapin nga mo di TV nga eh. Agtipid ka iti kuryente tanay, nagdakkel ti bayadan ta. Kaya kung nga rin agbuya. Awan ti agbuya-buya. Sakto pa'y, sana nga agbuy-buya. Ay, unay kamutay. Panagbuya lang nga rin iti TV, di kakaiso na luliwak. Iparit mo pa eh. Antay, saan ka pa yan nakalutaw? Apay, Itay pa yan mabisin ni Uncle. Imbaw nakamangkita no nakaluto ka kanaon. Taday di parangan nga agsibsibog iti mula na nakapasaw. ay, nagrigat nga arunan daytoy kayo apaglutuak. Apay ngamin na kayo pa lang ti paglutuam. Kud addamot day ta di kuryente apaglutuan niyaw. Ay, saan ang mabalin nga usarin day ta di kuryente apaglutuan. Tanangin na ti kuryente. Kaano kanto nga makalutaw? Kud saan ka pa imot anak around? Ay, si kamadlangan ti agaron, kwarog. Ay, adda pa panakantay. Ah, Adda arkilak iti tricycle ita. Di magasak laeng, tadda inter ko kiniang kalintay. Tay daw dawatan na abin eh. ala, ingka nga rod, ta ibagam ka ni uncle mo, ta iso ti agaron. Tano saan, uray saanan, amang mangan. Katsika ko man ti agaron aantay. Inak mangayo di tabantay, iti kanayunan apagaron. Anya! Kumplito tayo amin ay. Kompleto kami, kapitan. Ayan nga, dyan electric pan. Ay, awan, kapitan. Indulin min dya electric pan. Ha! Tapos, kinukuha ti barangay tayo. Naskan nga agtipid tayo iti kuryente. Iso nga agpaypay tayo laang ay. Puro tipid-tipid. Awan mangot ko. Ay, ada nga agpayso na bang set. Nagpigsapay mo. Asino ti agat anglid dito'y aya. Ay, agmi-meeting tayo kitin. Ay, mabit lang, kapitan. Lukatan tayo amin atawa. Tapno saan tayo amatalimudaw. Ay, ewan. Lukatan nyo Matalimudaw. Sino nga min ayati nakaang-angot. Na, apay nga katawan ni Badong ijay salas. Awan mo't ti amok akadwa na ijay. Sapay ipigsa na ti panagkatawan na. Ay, inakman kitaon. Ay, Badong! Apay nga katawa ka nga may maysa. Nakaidip mo't day tatibay. Kay
Di mo magkaya ngayon day tatibay. Tako naman nasking agtipidak. Di ang katawa latan. Uri awan mo buy-buyaek. Ay, agmaw yung kansan. Puro ka kami tipid-tipid kay. Aglisi ka dita. Takayat ko pwede ang katawa. Naa, kapaglisyan na lang. Sigurado adakkel ti matipid mi ita iti kuryente kukumaray. Agasam, saanan nga agdigdigos ni Intay? Uray da kami mo't amaray. Saanan ngagbuybuyan ni Badong ko'y titivay. Da kayo laang aya. Uray siyakmat Iso abas sito laang tibayadak. Agtip-tipid kamot aya, marikwanang. Katuan. Ay na, agtipid ka pa ilaang kat agmay may sakamot ngagbibihag. Wen nga rod ay kahit kasano ka ngay nga agtipid, marikwanag. Agmulmulang aklatan ngagmalmalam. Ah. Sa anak nga ag-cellphone, tapno sa anak nga ag-chart. Isumot lagayam nga idinaminsan alimmabasak dito'y tersinam, nakamuleng ka. Ay, da kami kan Inteng. Agar aron kami iti paglutuan mi iti kayo. Tapno saan nagastar iti kuryente. Ngem, addanadlaw ko kan ni Kapitan Maribanang. Day, anya day ta? Kasla pimig sa amo ti kilikili power na. Aya, day, jak mo't maangot. Di nagmi-meeting kami di Kalman, ay na. Uhuray kami la na ulaw amin. Ay, ano san yun, Mare? Taag-tip-tipid kami ngamin iti kuryente. Bawal tagbuya ti tibay. Kanya pa ti bawal nga ramiday. Ingka sumakdoy ti pagdigos mauno kayat mo ti agdighouse. Nagadayo ngayon ti pagsagdwat. Ay katano sama. Uray saan ako nga agdigaws. Awan siguro mo tagreklamaw. Ninto pa'y kapitan. Saan ka nun ngagdigdigos ko na ni Maribanang? Ay katuladag mo tin Ay, mapan ko mangki di bisitahin day ta kumpare. Oh, na yun di kinapig sa tikili-kili power mo pare. Naa. Apay, kaslamo nakapangan kan iti naalsem apyas. Adayuwag pa laeng, hanggang maangot konti ang litma. Ay di ka reklamo tamaki ang angot kalaan. Talaga gaya, masaan ka nga agdigdigosan pare. Ay, agtip-tipidak nga ron. Ay, oray da kami makinituyan ko pare. Agtip-tipid kami imutan iti kuryente. Ay, mayat mat kiti aparay. Ta sigud mat akabuteng ko ti danom. Ay, saan ko mo't akabutang tindanon pare? Masadutak lang nga mapansumakdo, yan nagadayo pagsakduan. Ay, madlaw ko kahit di ka magdigdigaws. Oh. Pag kunamay. Apay, di mo maangot ti bagim. Ada ang lit mo. Nabigpig sa amot ang lit mo, pare. Ha? Label number 10, check number 1 uli. Ay, awan pa'y maaramid maray. Siyak, adar aramidag. No saan ako mga agtip-tipid iti kuryentay. Ada ako mga agboy-boy ay di balay may. Tapno awan gastos, agmulangleng kalaang nga nakaskanyak. Awan mo nga ron ni Badungkaw. Napan na pinasyar ni kumpari ng inteng. Isugarod ako nakan ka nga agmulangleng talaangan. Sa bagay, awan mo ten ti maistorya. Tipidtan, oray ti istoryaan tamaray. Saan tan nga agsasao, basta agmulangleng talaan. Sige maray, nasaya at day ta nga ramidan ta. Maday, talaga. Anya ti madingay bagbagaman tay. Maday, ti angot ni uncle mo. Agat ang late. Apay, di mo maangot. Ay, dumanon pa yun aging ganito. Ay, saan kon amaanusan? Ay, Awan mo't mahangot ka. ay, kat no nagpigsa. Makaulaw pa yan. Nakalukat mo't amin na natawa kan ridaw da ito'y balayaw. No ag-electric fanak, mate. Nagastos mat iti kuryente. Magdigos niyang gail. Nakarkaron agastos iti kuryente. Ang maulawak, mate. Ala, ano sa munti maulawan tay? Takayat mo mati agtipid iti kuryente. Hoy, tuyang! Tuyang!
Nay, apay. Anya tararamidam dito tirsina ni Marikwanang. Damagang pailaan. Kita anak kamuleng kami dito. Magmulmulong lang ka, akas kalawan maramid na. Talaga mo't nga awan maramig ko. Ay agawitan. Saan pa'y analpas ti panagmuleng mikin ni Marikwanang. Umuna ka. Ay! Ay, apay ngagsangsangit ka ba daw? Agkat katawa kitay. Lalpas mo kami na niya pampanunutag ang makapakatawa. Isungag sagit ak mutanita na. Na, sangsang wamot, day tatibay. Jak inunday tatibay. Ang mga nung tandak ba ng nagbuya. Agkat katawa ka nagsangsangit kang agmaymaysa. Itiparin mo magayam ngagbuya. Ang mga nunton madamdama, agsasaukan taon ngagmaymaysa. Ay saan nga dayo mapasamag dayta. Apay ngay, awan pa'y lang mo't dagiti kakadwa makagawad. Agsisyon kayo kumakanaon. Ay, saan da ka nga umay makisisyon, kwarog? Tapay. Maulaw da ka nga, men. Anya, maulaw da. Ay, maawatak tirik nada. Tauray siya kat maulawak maut. Isungarod ang nakapismasak no ni kapitan ti kasarita. Awan mo't kubid ni Angkal. Makaulaw ti anglit na. Apay nga adi agdigos. Anya mo't ngaminin ni Angkal. Awan pa'y sirbina ang natagra kapitan. Tagat anglit mate. Saan pa yan asimrag di sekretarya kan treasurer? Tamaulaw da kanumot. Sa bagay. Ay, awanan ti mayat nga umasidag kan ni kapitan. Aday wandan. Inteng, ingkagdigusan. Na, apay. Kunak man nunasken nga agtipid. Ay, uray dakkel ti bayadan iti kuryente. Ti importante, agdigos ka. Na, agtipid tayo. Ingka agdigos. Maulawan dagiti tattao nga umasidagkan ka. Way, maulaw da amin. Basta saan ka maulaw. Ana, tapno amom, maulawak moten kat inteng. Ang anusan kalaeng. Ay, Jak makaagas. ay saan ka man ngagpambar? Ingkakit di agdigusan. Simro ti angkit ko. Ay saan na pudno dayta? Ala, ingka agdigusan. Pinalubusa ko ni badong ko nga agbuya iti TV maray. Nay, kunak man no agtiptipid ka iti kuryente. Kasano ajak palubusan? Agkat katawa kan agsangsangit moten nga agmaymaysa. Ay sos, ay delikado no kasta. Jak mo't ipalubos nga agsasaunton nga agmaymaysa maray. Ay ay narigatan. No kasauna amin ako ton kan aluti it ijibalayaw. Ay, sigudo. Nay, agsilsilpon ka matan, Marikwanag. Ay, ewan, maray. Kasla naragsak ka pa'y. Ay, adang amin kachat-chat ko. Ay, gastos lang dayta iti kuryente, Maray. Agasem ngay dayta cellphone nga i-charge mo. Bali, 5 amin, maray. Nagadumatan. Ado nga amin di kachat ko. Ay, gagangay iti single. Ay, sa bagay mo't kit di May mayatan ti kasta. Daytay naragsak ka. Ngem tay agmulmulang ka nga agmalmalam. Ay, huwan, maray. Bareng maadaanak matan iti asawa. Ay, sapay kuma Marikwanang. Sapay kuma. Oh, di mayat tirik nam ta nakadigos kan. Mayat asasawom. Agsakitaksan. Saan ka ngagsakit? Nagkunaken ka? Makaam mo ka. No dakkel ti bayadam iti kuryente. Ay, adda pagbayad iti kuryente. Anya kalakit din aya. Di kanto agrekla-reklamo Aywan gayam. Mapana ko nagluto. Tane, aldawan. Siya ka di ti agaron. Ngay, apay ko mga agaron ka. Usar ko, jay di kuryente apaglutuan.
Na, ulay ka matin. Apay nga itauray naklay doron. Induron ka iya, may. Kawan, nagpigsapay ti pa nagkatawa. Kat makapakatawag ang dito'y buy-buya ka pelikula. Oy, badong nakatugawak dito'y abay mo. Di ka giduron-duron. Ay, agyaman naktuyang Tay manugot ka ngagbuyak iti tibay. Kay, maburburing kagayam dito'y balay. Daytan! Dinanugan na, hindi sumaron no abuyay. Ay, sos, umadayo akin kan badong. Danugan naktuki day. Pinanawak ni badong ko ije balay ming agbuy-buya. Nimot inteng, pinagdigos kon, sakbay anapan ije barangay hall. Na, Maray. Asino nga tamot ti kasarsarita ni Marikwa nang dita cellphone na? Jay siguro kachat na. Ay, adda pa'y magayam arapaap na makiasawa day tabaak ako, Marita. Ay, katwan mo't Oh, kukumaray. Nalpas ko na kinasarita di kachat ko. Anya ngay mo, tinagsaritaan niyo, Maray. Ay, apay ay ada magdamagam marituyang. Ay, kayat ko laang matamaamon. Ay, nay, kukumare. Nay, isunsa day tanday ti agreeding iti kuryente. Na, ay, sabtak man, taamwak no mano ti bayadak. Ha, sa anak mo't kitday, amabutang. Asino ko mangay ti mabutang no damot pagbayad tayo. Agbayad tayo, Ay, sana baling aggastos kayo iti kuryente. Takasapulan nyo matday ka. Ala sigay! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Jun Rem. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, adan samot ilamlamangam ka ba dong? Ay, awan. Adaya, may. Nay, agore ka, papanangay. Ijay likod. No may nagdamagan ni Kumari Matuyang. Ibaga, masaan na ka nakita. Ay, kunakon kat nga ilamlamangam ni kumaray kay. Anay, isumot at talagang day ta sumungad. Mapanan italikudin, Maray. Marikwanang, nakita ni Badong Kaw. Ay, saan, maray? Saan mo nakita? Na, kasla maangot ko kat tipayod na dito'y tersinam. Adya apay o jay maangot mo. Payod ti bulog ano ang maray. Ah, iyay. Aya. Ikat asidaglaang mat itilog na kan tinuang dito tersinak. No kasta, saan mo ang nakita ni Badong Kaw? Kunak matkan ka adyak nakita. Maray, nakitam ni Badong Kaw. Ay saan, Mare? Ay, napanan na ngay ngatan. Nagapuak dita tersena ni Marikwanang. Awan kanumo dita. Apay abirbiro kam, aya. Ay kat ibaon ko kumaamapan ijay bangkag Maray. Ay, iso nga inlumangan na kan, tamo na nga ibaon mo. Ni Kapitan ngay Maray. Ne, adala ang mat itay ang nakatugaw dito arubayan me. Ang awan matan. Napananangatan. Kasanungay, Paray. Ay katuloy jay plano ta. Kakaiso na nailamanga ako nito yung gaw. Nalibasak mat ni Banang. Saan na tamot siguro na makita dito yung likod ti waiting shed, Paray? Una agsyat ta. Ay,
Irwar konti ginatang kong arak. Nakabulsaya, pare. Uwan Dua day ta. Adto'y mo tayo dinagas ko ang ginatang ko apulutan ta, pare. Ay, agsyak tangaro na. Kasanungay jay session dainting inton bigat. Kat nabartak mat. Ngaro danday. Ay, Dayjay aw, inhilad nan. Sigurado ang malamtaw no bigat nga agrieng. kita manday ta. Gapo iti arak. Nalipatan ng tinaskan launay nga aramiden niyo. Ngaro danday. Isumot lagaya makalat ang nagpukaw itay ija arubayan. Tanapan gayam nakiinom. Inayaban sa ngamin ni tata ba daw? Ay, nasaysaya at asaandan nga agkit kita. Tapno saan ang mabartag. Ay, di mo makuna day tantay. Imposible adidag kita. Mala, bayan nyo pa ilang niya ang kalamaturaw. Ay, nagrigat ko nga inyawid ni Badong Kumaray. Nakita nga rod idilimabas kayo dito Teresina. Kano namin ado kami anay dugmam. Nangalakala ko man iti talay taing guyod-guyod mulatan ni Badong Mau. Dayta ka nga ron maray tawan mo't ekstra talimay. Inton maminsan, bantayam to ni Badong Mau tapno saan nakaamalibasan. Pudnot ako na maray. Nagado ang matrabaho ije bangkag me. Dayta kidan makiin-inom tar aramidin na. Katiso, kat anya ngay ti araramidan ni Badong Mo ita. Nakaturog ah. Agriing tulaangan inton mangan. Maribanang, ni Kapitan ngay, nakasagana ka din. Nakaturog pailaang mare. Nakaturog pa lang. Umay ko kumadagasan tasisyon mi ita. Ay, di mula ko man ibagbaga na ito iti sa bali ah. Anya dayta? Naginom da ngamin kan ni kumpari na abadong iti kalman. Ano kasta? Nagkuyog da kan ni Kabadong. Ay, wen mare. Ay, agpadpada kayon kan ni Marituyag iti problema. Ay, wen nga rod. Basta ngamin agkita dagita nga agkumpare. Sigurado nga aginumda. Aglibas met ngamin ni Inteng. Malaksid iti panangan. Isupay day tatimay sa apaglaingan na. Ti aglibas. Badong, Mangmanganak. ibagat lang. Ano malpas ka mga. Amaw, kamukon. Di mo ni bagapay. Anya ti amaw. Ngayon ton malpasa ka mangan. Mapanak iji bangkag. Nasaya at amaw. Sak pa'y mati ko na. Saan ka manin apumanaw ah? Wait, sana talaga. Ang mga nagkita kayo manin kini kumparim nga intay. Ay, saan? Di ako naramidan day ta. Talaga saanan. Awisin na kalaang nga ginong kayaw. Talaga saan ay. Sana nasayat, impluensya na day ta parinteng. Iso sana nasayat, akad-kadwa. Mabalin ko, ngay tuloy ti pandangan ka. Tuya. Imay nakadinagas itay dito'y balay ni Kumari Kuanang. Apay ka daw. Damagang pailaan kat no session nyo ita nga aldaw. Anya aya ita. Miyerkules ita. Aldaw ti session nyo. Lunes. Si Kaki di mo. Na. Nalipatan mong tal daw. Agkabaw kan. Anya alunes. Miyerkules ita anya. Ay, lunes ko na. Martes idikalman. Naginom kayo kan ni kumparim abadong. Ayun, malagip ko dita. Dayta ti pagalistuam. Ti aginom. Ay, kasanon ti session nyo. Ay, puspon pa lang. Naulaw ti kapitan. Nakasagana kan ba daw ang mapan ijay bangkag? Itay pa'y ah. Tay balon mau, insaganam ka day. Ay, nadali to'y bagkaw. Minkan, tapno nasapa ka nga agaway. Mapanakaw. Genuang dagasam dita na kaiwaywayan na. Way, namuktar aramidag. Saan ako nasurwan? Mare, nakitam ka din ni Intay. Saan, Maray? Adalang ijay balay mi itay. Pagamuan nagpukaw mutan.
Agpada kayon ka ni Marituyang agberbero kiti asawa na. Suspitsak nga rod ang nagkita naman nga agkumpare. Ay sigurado da ita ah. Pangbiro kak ngay itakan ni Intay. Naragsakan sa ita Maray. Wen amaray, amom no apay. Apay, Naibaon ko maulaangan ni badong ko ijay bangkag may. nasaya at manukasta. Madama siguro itan nga agar aradaw. Ay kat ang mga nunalpas na payan, tanay aldawag. Nalaka magayam ang maibaon ni badong ko maray. Ay, Maray. Nuang matdayjay agam umak. Ay, denggek man pa'y maminsan teumak na. Ha? Mabigbig mo? Un maray. Isumaday ta ginwang may. At damot ijital talon dyan wang. Agar Arab iti ruot. Isuday ta ginwang mi maray. Hapay nga nga dita kat intugot ni badong kaw. Imbati na siguraw. Ay, maray. Nakita malimabas dito itirsinam ni badong kaw. Ang nagpabangkag ay saan Maray? Jak nakit-kita. Ay, nukasta. Saan anapan iji bangkag yun ni Badong Mau? Sa dino ngay manang tinapanan na. Kano may binirok ni Maribanang ni Kapitan. Amang ano nagkita damanan kan ni Kapitan. Nukasta. Naginumdamanan. Na may sakmanan nito yang kupare. Kunana, mapanak iya bangkag may. Jaman, napan. Basta tinasimpot nga asawa. Ibaon nakiden. Di so, ti mapan, no kaya na. Ay si kapay ti agpaibaon. Saanan pare. Nalpasain, dagiti aldaw, ang nalakanak ang may babaon nito yang kaw. Ay nagbalbaliw kan. Ide pare, no maminsan naklangay baw nito yang kaw. Mapana ko na dagaws. Ay natulnog ka nga ron ah. Ide dayta. Ang sanitan. Ganon namin anano kung liblibasan pare. Oras sakmat. Kastak. Wain, kunak pa'y mata. Hanggang sa bali magayam ti papanak. Ay setlak ta pare. Ta naragragsak. Ay, mabanugak ang mapanmang birokin ni badong kumaray. Oray siyak mare. Agsakitan dagito isakak amagmag na amang birbirok kan ni Inteng. Iso nga agtugaw talaangan. Ay, nasaysaya at pa'y mare. Agpanunot takit day, no kasano ang madisiplinaan taida. Wen mare. Rinugya kon ti agpanunot. Rinugyamon maray. Ay wen mare. Ay, kasano nga tayo ang madisiplina ak ni badong kaw. No siyak. Dandani akon makapanunot, mare. Imbag ka man, maray. Ay, tulungan naktuman mo't ngagpanunot, maray. Wen mare. Lepasak pa'y dahito pampanunutag. Agulimak kapay laang dita. Tapno makapag-concentrate. Nasaya at agawid kan, kabadong. Ay, medyo nabarte ka kun kay. Medyo pa'y laang dayta, kadandanisan kan ang makapagna. Ay, kayak pa'y mait, mare. Inayadam at imagna, ta ang mga numay padugmam ka. Ay, mare. Adaman lang damakik. Anya dayta. Diretso ka di dahito yadalan, tapno makadano na kanya balay may iwan now. Ay, nabartek ka na talaga. Damagag tapno sa anak ama pukaw. Aglik ko ka dita. Ay, aglik ka. Ay, huwag gayam. Alwadam ta ang mga numat nagkadita kalubnakan. Ne, nuang minsa mo yagam umak. Wan, tamabisain. Binaybay ang mutladtan. Di mo pa'y nalagip ngayon wayway. Ay, tilagbain ni uncle mo. Intultulod pa'y dagiti kakadwam atanod diti balay. Unantay, binilin ko dagiti kakadwak atanawd. Dinto pa'y makatakder idi intulod dagiti kakadwam atanod.
Ay, masurunak at talaga. Bayan niyaw. Bagak ni Uncle. Delikado ti aramidin na. Kan kababain. Kuna na itay ang nagtaksi ka no. Ha? Imbes nga intulod dagiti tanod a kakaduam. O daya mo taksi dito yung kabildatan. Day tangarod kat. Agtag-tagawataw ti panunot na. Ay, madi a talaga, kwarog. Day tala agin inom ti araramiden na. Ilibasag manin ni tuyang ka. Ha? Nakatugaw mo di tarubayan, may. Ay, inayanag ti magna. Tanusan na makadlaw. Nay, nakita nak, may. Ang saan mo't ngagsasaw. Hey, mayat man. Kasto'y kumakanayan. Nakitak ni Badong Mau, nagpabagatan. Amok, maray. Isumot gayam asaan mon ang dinamag kanyak. Nagkuyog damanun kin ni Kapitan. Wen, maray. At damod gayam pagsabsabatan da dita. Mapanmanan aginom da gijay. Kat saan kan samat nga gungungutan, maray. Saanin, maray. Tanda na panunot mikin ni Mare Banang. Sigurado asaan da kaming amalibasan. Ay, basta wakta oray nakita nak ni Banang arimwar. Saan mo tin na nagtagtagari itay? Kasta, may. Nituyang ko, pare. Ay, saan ka mas daaw? Mas dawak pare. Ang baya mo na. Tinapatay, nagkita tamanain. Kit tuloy ang ligaya, pare. Isumat! Anya tuloy ang ligaya sa sawang badang. Tuyang! Pingada ka dito. Maglakit saan ka imay ni Banang? Nagkunakan ka. Oras ko. Ada ka mat dito. Tumakder ka dito ba daw? Tagawitan. Ay, di na ba't ibabaunan na tuyan? Ay, kaya ti may babaon. Tumakder ka dito no di mo kayak nga ibaut-baut ko kan ka dahil tinapuskol at sinilas ka. Ay, nalayat nga agpasukan niya kaon. Asus. Nasakit dahito iba daw. Ay, pare, anya ti makunam ngay. Anya kumatmako na kilaylayatan na ni Banang iti balot. Awed. Awadan ti ado asao. Ha? Ay, sikat ti kapitan, pare. Ung tamida. Sana mabalinda ito nga naramidin da kalata. Ung takto pa'y nintay. Awed ko na. Sumit. Agawit lang ito. Magnakan pa daw. Uday. Ay, ibaba mo na tayo ilaylayat mo sinilas. Talaga nga ibaut ko kan ka dahito. No saan ka pa'y lamag na. Saan mo nga umay birukan dito tersinak ni Badong Mau, maray? Takaluklukat ko pa ilang dito tersinak. Idi nakita ka limabas nga ukoden na ginuang na. No kasta, napangaraw di bangkag may. Imbaon mo samot. Ay, kabuteng na kun maray. Saan gayam ang maisina kanyak di armas ko para kan kuana? Nadama ko nga rot, adye kanugayam chinilas mo ti kabuteng na. Ay, wun maray. Ibaot ko lang kan kuana da ije maminsan na. Kitag ko repaspasan ni ti sakit na. Aya, isumot lagayam akabuteng na kan. Sikaman mo ti adda armas na at chinilas. Ay, tatabadong. Saan mo nga urayan pa ti armas ni Nana Toyang? Agbalbaliw kan. Kat si kamat kapitan, liklikam ti arak, tapakaibabainan, kan pakaisag makamday ta. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jun Rem. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center,
iti DZWT 540. Kenday ko yung estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na. Ay, amuyaw ko kumaray. Saan pa'y? Ay na. Ad-adaan na inlabak kende badong kao. Imbag ka man, Maray. Iso matlagayam akil-kiligan ka akas kala sweet 16. Amuyo kaday no apay nga inlabak. Ibagam nga ruden ano apay. Rinigalwan nak ni badong ko iti sabaw nga da chocolate na. Kasla agar-aram manan. Ay, iso matlagayam anakaragragsak ka. Wan maray. Isungarod ako nak anain labak manan kende badong kao. Ay, sige Maray, ituloy mo dya istoryam. Ay, agawid akon. Na, karugrugik pala ang tag-istorya. Agawid ka. Ay, Jack lakayat adeng ganda kita nga istoryam. Na, napanmutin maray. Kaslanangan iti nakapapait aparya ni Kumari ta abanang. Ala, bayamon Maray, taagawit ni Mari Banang. O sige, ituloy mo dya istoryaam, tanay. Uray siya kiligan. Anggal, napay nga itadi mo nagluto ni Antibanang. Wan nga ron. Nakakusilap pa yun. Kasta unay ti panang kusilap na kan kanggal. Ay, awan mo't amok abasol ko kan kuana. Anya nga awan. Nanggag na latamat. Ay, sos. Medyo arasa aspay. Imbag ni Kumarik atuyang. Tarigregaluan ni Pari Badong iti sabong. Napay, di mo sinagutan ni Auntie iti sabaw. Panggapwak ko ma. Ha! Awan ti mangmangan. Jack aglutaw. Sos. Sus, napay. Sikan tumot nga minanggal. Tilay bagbagam. Kita man. Ad na nakaungay. Itulod na kami man kinina na matuyang ko araw. Nay, sa dino ti papananyaw tataba daw. Hey, mapan kami agdate ijay ilay. Oy, imbag man. I-date ko mamut ni na matuyang. Naglugan kayo nga ruday. Nay, nakatanaw mo nantim aba ng ijay tawad ah. Hey, payapayak man kitday. Kumaray! Oy, maditial daw ni Antibanang itana na tuyang. Unaraw, madmadlaw ko dayta. Apay aya, agap-apa da kaday ken ni Kapitan. Ala, aglugan ka tuyang. Tamapantan agday. Enteng, kitaem. Kitaem! Anya ti kita Nagkuyog da marituyang kan Pari Badong ang naglugan iti tricycle ni Kwarog. anya ko ma. Pinayapayan nakpay ni Kumarik atuyang. Pinayapayan mat ko ma. Nakaragragsak akanayon dayjay ako Marek. Day ta tinagdumaan yaw ta kanayon ka ang nakakusilap. Hun ta saan ka makadlaw? Da, anyat madlaw ko kuma. Ay, awan pa'y ko kwartak. Ay, ikang ka ah. Day talaga yung tipagkuskusilapam. 50! An-anwak ngay daytoy. Kwarta mo na ta. Na, Ay awat mo. Di ka nagreklamaw. Agiyaman ka ta, ikang ka. Nakitam ka day dagiti nakasweet nga gasawa, Maray. asino da? Asino pa'y kuma? Takabadong akan ni Marituyang. Nakitak mo't ang nagpaili da. Mapanda ka no ag-date. Ay, kasta ako mamot. Ha? Bakit kan lakaydan? Ag-date da pa'y laeng. Adda ayalin na kayan kan binakatan iti ayat, Maray. Imbag tamapanda ag-date. Kaano kayo ang naudi ang nag-date ka ni Kapitan? Ay, Jack malagipan. Nay, di na kansamot i-date ni Kapitan. Ha? Dayta nga rod ti pakarurudak.
Kaano na ka sinagutan iti sabsabang? Ay awan! Mumut ayan inteng dagita sagot-sagot. Unay mo't ni Kapitanan. Dinalaam mo matibang lailaw. Tiam mo na laeng kat agibaon nga agluto iti kanan na kan agpatimpla iti kape. Ayos! Mangan tayo ng kail. Ay, kunak tuboy. Gimagat ni Antem nga agluto. Anday ta, yumay nanti si Daan ta. Anya nga tatin luto na. Mangan kayon! Ah! Day tati si daon nyaw! Unang tenta uray mula into pakmet. Dandaniak masinit iti digaw, ta nagprasak matayin. Anya dahito asiday. Nalamlami islang haro din. Puro pa green. Ano sa nyo, ti agda? Ay, sus. Hanggang makakaungat at talaga ni Antibanang. Apay nga ta. Kano inikak mo't iti 50 pesos. Ha? Ay, uray dahito ina po yung hanggang. Kilaban anak sait. Inapoy pa'y ladikalman dito. Ay, awanan ang gail. Kurang di inted mo akwartana. Apay nga mina 50 pesos lang ngay. Nalpas kayon anagde. Word maray, nagbuya kami iti Sinay, kenang restaurant kami pay. Di mo mutan na ibagbaga ken ni Kumari Makwanang. Tamangan numapal. Kunay, awan ti mangididit kin kuana. Kat, istoryaan nyo lang tamot akanyak. Hey, mapan kaming tumanen ang date maray. Di mo ibagbaga kunak. Mabalin ti sumuraut. Ibag lang nga da chaperon yaw. Ay, iba daw. Kaya't mo asumurot ni Marikwanang. Apay asumurot-surot. Pagbirok mo't iti mangidit kin kuana. Ay, maray, pasensya ka na. Ay, uwan, maawatak, maray. Kano ak nga tamat ang makabirok iti mangidate kanya? Ang gail, agbuy-buya mo't iti TV ni Antibanang. Diyak kaya't adisturbon. Tamangan no makapungtot. Ingkakit di ayaban. Aha. Dungay ko sila pan ha. Saan? Apay kumako silapan na ka. Padasa ka? Ingka nang gail. Tapno maayo mo't ni Antay. Ay, wag tani. Kaya't puti agapay. Barat itimpla anak iti kapit. Ay, banan. Ay, kaduan ka man nga agbuya iti tibay. Ha? Agtugawak dito'y abay mo. Ay, naglawat ipagtugawan ditoy. Apay pala nga umabay ka. Uwan mo't at daganas nga agbuya iti tibay. Anyat buya am aya. Gubat dayta. Apay agubat? Saan ka di ang mahilig ka nga agbuya iti love story? Saan? Gubat itantihilig ko abuyaan. Pinaltugan ko naman. Ginubatan no ginubatan na. Ay, isugayam anaungat ka. Takay kayat mo abuy-buyaan data. Ay, sukatam iti drama. Ay padasam asukatan intay. Sika ti gubatan. Naa! Ha? Di naksamo dungdungwinin ni Antim. Apay mo't anak ko namday tanggail. Di mo madlaw. Saanin ana mas tilot-luto na si Daan. Nga raw, sapay itupak na pay. Sa napalita, intimpla anak iti kapik. Pakakitaan, adungdungon na kalatan ni Antay. Aladagan, umayan ni Antim. Oh, daytan, yignan ti kapi manggail. Ay, agyaman akdungo iti kapi atin impla. Oh, kapikan. Ha? Na. Ay, sus. Ay, makapagkapi akmat langan. Anggail, kita am day ta kapi mau. Na. Saan mo't nga agas asaw? Ay, school samot na tayo. Ay, ramanakman. Na. Anya ti raman na anggail. Naapgab. Ha? Apay anapgad ti kapi? Naglamies. Ay, kunakon kahit. Madlaw ka, ta saan nga agas asaw? Saan na kun alab ni Antin? Si kamam mo titimplan day tinakalamlamis akapay, kanapgad pay. Ang sangit aksan. Ay, saan ang kail? Kababain. Malalaki ka, agsangit ka kitnain. Di na lab ni Antin. Imbagpay da tata ba dong kanana tuyang? Tadungdungun da titunggal may sa.
Aya, Kat mo yung tulod ko iday di ilay, napandanag dayt. imbag man. Damag ko akanayon pa asagutan ni Tata Badong ni Nana Tuyang iti sabaw. Mamati ka. Dahil jay, kinakuripot ni Badaw. Ang mga nusabong ti karabasa adadengdengan, ti kabailan na nga isagot ka ni Marituyang. Ay sanang kal, red roses ka now. Red roses nga. Jack mamati. Ay na, pudnaw kapitan. Nag-sweet na kabadong kan Marituyang. Dahil jay apa nagrup-rupan ni Pare Badong. Di pa'y pulos umisang. Wen kapitan, ngem nag-sweet da kan ni Marituyang. Isoan ni Marituyang, nag-sweet met kan ni kabadong. Kasta aya. Awan kapitan, oray damagam kan ni kabadong. Ano ba nang kanayon ang nakakusilap? Amok kapitan. Dinto pa'y umisam apulos. Iso basol mo dayta. Basol ko? Nukum akas laka kan ni kabadong, nga ammo na timang lailo, ay kat sweet mat kan ka ni Maribana. Kurog! Kurog! Haw, apay Tata Badaw. Inayadan mo dati ang manihaw. Ay, unak man no agap apura ka makadanon iti ilay. Tapno maitid mo adagos dita sabong asagot mo kini Nana Tuyang. Agap apura kag paisaw ang matinag dagitoy pitals dagitoy sabaw no nataltag dagitoy tricycle mau. Ayunan niya. Yapay nga ti serving ay ko kanina na matuya no naibos mo tan dagitoy pitals na. Ay way, maawatak Tata Badaw. Sige nga raw, tay nayadak ti agmanihaw. Di ka agreklamaon. Aray! Nagapuab! Ay, kita ili paray. Napanak man gimatang iti sabong asagot ko kinituyang ka. Ha? Ay, puno gayam asag-sagutam ni Marituyang iti sabong. Ay, at abay pasurot na sukulati aparay. Oh! Ay, kunak no sismis laeng. Anya chismis nga bagbagan paray. Ah. Minakaw. Naskan, amaitad ko na ito kinituyang ka. Ay, una. Ang anya nga ta mati sagot ko kani Banang. Tapno di nakos ko silapan. Ay, agyaman nakbadaw. Lab kagayam tuyang. Ang siga itamapanak aglutawn. Anya ti kayat mo asidaan. Mamumlat kamot din. Ay, paborito. Ah, amok mait. Angam na ibusan dagiti manok ka. Angam saan abalay. Tasyak ti mang tiliw iti manok paraken ka. Ipamuspusam? Ay kutun mapanak agtiliw iti manok iti kaaruba paraken ka. Kabailam nga ta atiliwain. Kamat-kamatak atok maan Ay na, nagmayatan no kastoy ti mises. Ala, agtugaw ka laang dita. Tasyak ti makaamaw iti pangaldawan ta badaw. Ay na, nagasikasan. Uray may sa tituyang no kastoy kaswet. Ay na, nagmayatan. Diyak kaya ti makipangan dito'y balay yung kal. Apay mo? Kilaban to manen ti inapaw. Nalamiis to manen ti digo ti sidain. Ay, huwin nga rod. Dakto pa'y kaya tagkapin. Noan niya ngay nga tatarami da kanyantin. Tapno saanin ako silap. Alangan atuladak ni Pare Badaw. Ibaganan ton atulad-tulad Ay, sana kal. Nas ka na sa bali ka, mate. Di ko nada nga original ka. Isumit. Kasto ti aramidan. Pada sa makigtutan niyan tayo. Ha? Kitutan? Ay, loko. Adan akaguran na ka. Ang mga no, pang-uran na iti balunod. Ay, aglut-luto ka, Banag. Kit kita nga aglutluto ak. Na! Damagam pa'y laag. Ay, sus. Ah, Na! Di ka gitutupak, Ay, mapirdi na giti gamit. Dapay gayam itid kukan ka. kwarta? Kita, nakiktot ka nakakita. Bilangam, ne. Ay, sagsasangaribo May sa, dua, talo, opat, ay, 5 asagsasangaribo.
Ay, nainteng. Ingka agtugaw ijay lamisaan. Ha? Ta isaganak ana imbag dayto si Daan. Di gumanin ana lamiis ti sa ganam. Ay saan, inteng? Ah. Jay paboritok ti isaganam. Agigup ka ita itinapudot, adigo. Inteng, nabsog kamutlaeng, kurang mo pa'y, ibagam lata Ay, nabsuga ka. Uncle, nakaragragsak man yan tita. Inlabayan na ka pa'y. Ay, nadlaw kumo dayta. Nadlaw mo gayam. Intimplahan na ka pa iti kapin. Kinigtot ko gayam ni Antim. Ha? Inikak iti 5,000. Isumat lagayam. At tuyan ti kapem, Wow. Bayat ah. Sana all. Kaputpudutan na. Yaman nakadungaw. Kwarog, Ah? mabalin ka deng agpaitulodak inton madamdama, tama pa anak man agpapukes. Ay, kaduaan ka. Oy, unay na nag-swipe. Agday kayo, may. Da kayo lang nga dagin inistorya, iraman dakmet Baka mga minmaray. Awan mati mangidayken ka. Istoryaan mi nga men ti love life mi kan ni Marituyang, Marikuanang. Agasaman, tainikan ka nun ni Kapitan iti kwartana nga iso ti pinagpapintas na. Nag-date kami pa'y Mare. Oh, makitam dayta. Ita, agpadpadatan nga in love, Maribanang. Ay! Naragsak kayo. Di pa nang iparik na iti ayak, ket mang patibker iti relasyon kabaranggayan. Ay, lasigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan.